Bang, kalau ayam sudah ngorok, pakai obat apa? Nah, ini pertanyaan yang paling sering dan paling banyak salah jawabnya. Ayam ngorok itu bukan satu penyakit, Bang. Obatnya tergantung penyebabnya. Kalau ngorok plus pilek plus mata berair, kemungkinan CRD persenot. Obat antibiotik pernapasan doksitilosin atau sejenis, tambah vitamin B plus E. Kalau ngorok setelah hujan per malam dingin bisa karena masuk angin dan daya tahan drop. Cukup vitamin plus penghangat, jangan langsung antibiotik. Kalau ngorok plus lemes plus nafsu makan turun bisa infeksi campur pernapasan plus pencernaan. Perlu obat plus perbaikan kandang dan air minum. Kesalahan paling sering ngorok langsung dikasih obat keras, semua ayam disamain. Kandang lembab tapi nyalahin penyakit. Obat tanpa perbaikan kandang sama dengan bohong hasilnya. Ngorok itu alarm, bukan vonis mati.